のぞみ105号広島行きです。自由席前より1号車から3号車までです。品川を出ますと次は新横浜に停まります。電車のぞみ No.105 bound for Hiroshima. Passengers with the JR bus cannot take this train. After leaving Shinagawa will be 新横浜。